Êvara we bi xêr Xwedê we pîroz bike. Govkê dînê min vîdok dîtiye kî Kirmanc Mesîhî ye. Xizmetkarê de ê di Mesîhî ê di Kirmanc neqid dike ew em bên hicûm dike lê emo mêrik tolê got xelas no no got ez neqid dikim fewana jî nameşê ino her her cumlak manesak xwe heye û em nikanin bên em nikanin dilî xwe vehesînin û paşan bê no no me neqid dikir wanakî nameşê erê û bi xwe vîdyo jî şaş e okey xêr şaş e le eno nameşê em nirînê xwe ser Mesîh rakin û em werin dînin ser eşxasa û em bi wê eşxasina deng kin wana nameşê wanakî ehdafnê me din çê dibin ya bîkûn em li muşaheda digerin ya şuhre ya we île axirihî okey wana nameşê fa îzehro min yek neejmandî ez jê re ser xwe sözmîş dikim. Me filan min ciwan neejmandî tebşîrê gênde. Ez ê jê re ser xwe sözmîş kim ya dengî xwe bisecilînim bi tûnakî ê pêgînê bibîsê. Ne ez werim bi vîdû kim. Û lanû min telîq jî dîtin kêf kirin û derûl ê min bi xwe ji sê sala de ez tebşîr dikim cerkê min Mesîh nas kiriye wek mesela wî kûr Mesîh gende bi çav kir û ne lahût xwendibê û ne tiştek û ne şehada û ummê bî û çû çiqo gund tebşîr kirin. Ê min jî nefs şî min nas kir, min dît û yalla ez çû min tebşîr kir. Ne bi şehada û ne bi tiştekî din. Bi Ruhul Quds dike Ruhul Quds ji bîr nake. Lano nigo nuqatnê din min jam xwe êzmiş kirin em kê pêdan kin. Te hewl dan û dernê din de jî tiştine din êzmiş kirin. Fetana qud pir didan kirinê te de û ez bi hêvî me vê vîdeoyên heta toylê bibîsin manê wîn fehm kin giştikî ji min. Erê, min got, pir eşxas hene, jam te telîx kiribî, min pirek nas kirin û hinek din hîn hene wê jê werin. Erê em îtîketa xwe dikin jê re. Fe ê min ji sê sal de ez tebşîr dikim û ji sê sal de timî hicûm heye, şûne ji min re li me kin, Xwedê me pîroz bike, Xwedê bi min re kar ke, bi milet re na neqid dikin. Ciwan tu xeşî me, ciwan vê tiştna neê te ne, hono me ke, her şoxilkî xwe sek. Yekî got, ja min di layvê de berî vê bi du sala got, Got te wextek were xwînê te sor bibe te vê tiştî bêle te erê îşkî xwe diseke. Min got tamam okey em sakin. Lê emo hîna Xwedê ji ber pirtir bereket û pêrûz kir. Haw eşxwastinê timî hicûm min dikin, min neqid dikin, eşxwasa dişînin min ya ser telîqa ya di layvike de min zikir dikin. Ekîd hewna yanî ez ji gendiya pir hez dikim. Çiqasa ji min xêlê ne weqasa ji gendiya hez dikim û ez timî bi giya re vekirî me. Î bi min re ser xwezdan dike der. Î ez dîtime di waqî de min nas dike ez çû dilî min vekiriye ne ez yekî xwe dibînim û xwe vedinim. Kok nawanokî me û erê lano em berxê Xwedê ne. Ez jî berxê Xwedê me tu jî berxê Xwedê. Fe gerek em giştik wanokî bin. Hev tişto ji ber de tê mumeresetkirin didî min. Fe hiro min dît vîdeo fe min got bes e em giya biyakin û em denkin lano eyb vê tişto. Wîn dixwazin olîkariyê bikin horikin qopi vekiriye. û xwestekê gişteka jî û pirek ja min live derkevin ekîd wê tişta me kir û nemeşî pir xerabî ez nikarim live bi qehwe kim pênc şeşiko derxim û wanokî nameşi di du sê wir derketin di du sê ne mu'min derin fe ekîd wana dibe şer û teşqele wana wê tişta negerekê me pirek mesîhî me pirs kir Min got wîn hoqasa sal di îmanê de ne we ka çi kirî ji ji me kirmanca re. Yek dibe 20, yek si, belkî tu jî dihebe, ez nizanim, tu bi xwe zanê. Fe min got we çi kirî ji me re. We xêr nikanî vê rîsala bela kira li Efrîn. Yanê kirmanca Efrîn teslîm biribî û der û gitişt. Xêr bi wê siretê nav di belakirin bes yek li yekî xê yek xeberekê bike Efrîn gê pê bihesê. We xêr xwe nedilivand. Hûn xêr nine ku hatine min neqid dikin. Û şîwa bi min çi ye? Û vê eşxastinê tên cem te şeka wê û nizam çîk Mesîh heye. Hewno ekîd wa Mesîh rind dans nekiriye. Dano doxe wîn ke wan şexsekî bigirin û wîn ke mesele ji wî re hewa din û hewa îşkî bike wana şaş e. Ê te Mesîh li cem te, Mesîh bavkê te ye û hevalê te ye û muhamiyê te ye û qodiyê te ye ku tiştî te ye Mesîh. Te ji Mesîh re ewil de û Mesîhê kar ke. Te dî Mesîh tişt nekir, fe îşek heye. Fe wa be ya tişt şaş e ya îşek heye di meselê de. Hano kî? Û yekî hat bi te re got, ciwan edyanê din ew dike, ekîd ez heqê hewl dim. Heqê jî em hewl din, Ekîd pirik hene eke xêle bin, pirik hene eke kêf kin. Û ya cem te got, ciwan bi dînî me ana dike ka nuqte bê ji min re wîne. Vê nuqtayê o ke jê re wê nuqtê şerh ke. Lano te bê are erê law ciwan em berê zanin law. Ciwan berê em zanin am tam kî den dike û qeçek û qeşîm û wana te gende di reşbîne de dêlê. Ne te îşkî rindekî û heta di vîdyo de jî te hew tişta hewl da û uslûbî tebşîrê jî ekîd her yek bi tu nakiye. Ê min ez li Heleb bîme îdin li Şamê bîye ya her yek îdin li derekê bîye îdin li Efrîn bîye li gund ve her yek eqliyê xwe bi tu nakiye her yek dengkirinê xwe bi tu nakiye. û Xwedê jî giya li gorî ewê gendiya îstixdam dike. Bir Ruhul Qudus, bi rihî Xwedê. Xwedê bi rihî xwe gendiya îstixdam dike. Ne bi kêfî gendiyan yanî ne bi melumetê wana biriye, ne bi xwendinê wan kiriye, ne bi şahidê wan birine. Jam Xwedê wê tişta tune ye. Jam Xwedê xelas dixwaze derbasî dilî te be, derbasî te bibe û bi milet re kar ke. Bes. Dixwaze derbasî te be bi ternîma de. Dixwaze derbasî te be weazê bide. Dixwaze derbasî te be bi milet re kar ke. Rîsalê xwe bi gêndiya gînê. Feqet wanokî ne nû illa gerek şahidê Manchester doktora min re be ez bi qesîs bim. Ne wanokî ye. Filanî ru'ya dît û hat kenîse vekir û Xwedê bereket kir. Û hîna û hîna bereket û pêrûz dibe. Kî em zanin Mesîh dihat nav milet û hewil dida ji gundê re ji telemîzan re got, Gulcam we honokî ez mişkiriye ama ez ji we re heqê hewil dim we ena qul û te got çi? Wel heqa qulu lekum tesrîh dida. Timî wanokî Încîl Mete Lûqa em tim dibînin Mesîh digot hona heq e, hona dûrê ye. Ekîd ê ke têkeve cîdale bi gêndiyar û ez jî dikevim cîdalê. Tarîxê me kirmanca bi îslama pê çi kirî? Em di îslêm de çi ne? Em çû ne? Ekîd layvek 4-5 saet çiqa mewadîhekê wan terehkirin, pêdankirine timî. Mesîh Xwedê ye. Mesîh Xwedê ye. Erê, mehebbê. Bes. Na Teke mewadîa pir dankê, tu mubeşir e, teke dankê, teke têkeve cîdalnê din, tu mudafî e, ê wan hücûm te kin, teke dîfa ke ji ber kitabê ve. Ve îla axîr û ekîd hava gî bi Ruhul Qudus Mesîh me re qiyade dike. Ne ji oxlî xwe vê tiştino gî hewl dim. Ruhul Qudus di min de hew dan dike. Hew dan dike. Min şoşbîn kir, hew min te'dîb dike. Hew min didabitîne, ta hono kir. Niqlê te hono meke. Honokiyê ja me. Tike Ruhul Qudus ji bîr neke. Ne bes hava şemes, okey. Hava şemes 24 saeta kitabê dixwîne. Timî dixwîne û timî û timî we îla axîrihî. Û qesîs jî nefs şî wî dilî xwedayî xwedê telîmê dûxri dide. Şoş do di mustaqbel do tê dûxrikirin leno havo bi Mesîh girtiye. Ama wî bi Mesîh negirtî wek me gî xûze. Xilas. Êkê bê Mesîh xwedê wane û êkê tiştino jam xwe de îdafe ke. Mesîh got eger wîn tiştino li vê kitabê zêde bikin got çixwe belakê wan serî we. Jama ayetek tune ye dibe gerek te lahût bixwînê û te rê tebşîr ke. Gerek te lahût bixwînê û te herê nizam te bi qesîs bê. Wano jama tune ye wê tiştino. Mesîh berekê didê. Mesîh bereke da Meryem, qaçik bi zikê gêndiye ke ne Meryem tol heyatê xwe virek nedikir, tiştekî nexweş nedikir, wanokî illa wext kir. No, dilî wê nirî û dayê. Nefsê şî ez jî li dilî min nirî û vê tişta da min û ez îstixdam dikim. Û ekîd ez dixwînim der vir da hî da di meşê bi rekê kinîsê der meriv ser dikeve û Mesîh me ixtiyar dike ji xedemata re ne ino qesîs hew Milet ixtiyar dike, eşxasa ixtiyar dike, manê herin kar kin di filan tişna de. Na, Mesîh ew ixtiyar dike. Mesîh ez ixtiyar kirim manê tebşîrê. Na qesîsat li qêfe xas ciwan, rab dikare tebşîrê. Ê belkî ême qe ez ixtîsasê min ne tebşîr, ixtîsasê min ez tiştekî din bikim di kinîsê de. Ne weno kî ye. Şî qesîs bi vê tiştî tune. Ema qesîs dibîne vê însana wê mewhîba vê re ye, Xwedê mewhîbê daye. Em Xwedê me wa hebo bela dike. Em zanin emala Resul em dixwînin em dibînin rihî Xwedê hat ser telemîza û çûn tebşîr kirin me wa hê birin û çûn û em jî nefs şî me wa hê bo dibin û darin pê kar dikin. Fe ne tiştekî çetin e. Û qesîs dibîne okey me wî bê filanî bi vî raya xelas Xwedê gende pîroz bike. Fe te di wê nextê de kûk şaş e. Yanî te dibe loma ne ez ji wî dikim loma ji wane gende ixtiyar kirin. Nein wano bî te Tu lûma ji Mesîh dike. Tu dibê tu şaş e Mesîh. Te ev ixtiyar kirî li nava wana ye. Mesîh jî dibê mî cahil ixtiyar kirî mana gende zana bikim. Fe Mesîh kefaletê re dike. Mesîh gende îstixdam dike li çiqas zanebînê gende heye, çiqas marîfê gende der heye di kitabê de wana gende îstixdam dike xelkê xilas dike. Û nexweş e tu hekim ke. Mesîh dibê. لا تدين الا تدان دبي حكم ماكم معناه از لتا حكم ناكم لانه اذا هاو لتا حكم كي جيتا جهنميه ونفس الشيء صار مجي وانو كي فنا خوشه ام حكم كنا بنافو هونه وهافو نو نو ماشي وانو كي حكم ماك لانه ترزانه چل پش وی تشنو هانه و ام از بخو مش مسیح دخواست مگا که تبشیر کم از چو تبشیر کم و اختبارات مهانه چو مسیح چو رؤيا ديتن ومسيح بار مدعلمون وشو وشو شو شو يعني شو يعني ام تبشير که شو دان کن شو قطشت يعني مسيح جيل ممان رؤيا اختباره مخاصة اكيد صفحه دو های هر درک دن داجی ته ببینه اختبار مهایه سر تشتی فنا خوشه تحکم که تبه انه تشتی شاش دکه نظام چوه تخالکه دیشینه خالق دیشه ملوارن دین تا ایشاکه وا چیه؟ فلان آیات جرا شرح که ناتزانه شرح که جرا تا شرح نکر تا گو جوان هونایه و قسیسه هونایه فتگند رشمینه دا دله. اوكي فاستشكر دكم تا تولی گل ویدونا و اكيد في فيديو جا برنيلم سر تيك توك. بلكي بمحينم ام ساكن ايك تشوف بد مستقبل دا. و اگر یک یکی یکی نقد که حکم ناکه. و vera سر خواست دن که نه به ویدیو که لانو کریمه تبشیره نه کریمه ام ویدیو سر افدانو چه اما اكيد ادبم احتمال که از بمحينم فيديو. يعني اره ف وانوكي ساعة خوش.